Trueno tiene un don natural para la improvisación, y eso lo convirtió en el freestyler más viral del mundo, superando en visitas a artistas legendarios como Canserbero y Eminem. Incluso el día del debate presidencial, donde se discutía el futuro de Argentina, él fue primero y segundo en tendencias. Es una joven promesa que no deja de sorprender y evolucionar, pero su habilidad no se resume al freestyle. Tiene una capacidad increíble para hacer música. Si bien su discografía es muy acotada, hay una canción en particular que se destaca sobre las demás. Rain es un tema minimalista y simple que al mismo tiempo tiene una gran carga emocional. En él, Trueno logra construir una atmósfera a la que no estamos acostumbrados en este tipo de música. Las gotas chocan en mi ventana, un domingo a las 10 de la mañana. Hoy no tengo ganas de hacer nada y me quedo pensando en mi cama. Lo que acabamos de escuchar es la primera estrofa de la canción. Solo con esas 4 barras logra situarnos en lugar, tiempo y tono, y consigue anticiparnos de qué va a tratar el tema. Sabemos que estamos en su habitación, es domingo, son las 10 de la mañana y vamos a escuchar sus pensamientos. Mientras tanto, suena un sample de jazz de los años 50 combinado con texturas propias del lo-fi, un tipo de música que busca generar confort y nostalgia a través de una estética que nos remite a épocas pasadas. Todo eso mientras escuchamos la lluvia de fondo. La canción ya tiene 2 años y desde su lanzamiento Trueno creció y dejó atrás muchas ideas de la letra que ya no lo representaban. De hecho, también borró algunas canciones recientemente, pero Rain sigue ahí. La última vez que sonó en vivo, Trueno cambió una frase en la que le agradecía al de arriba para pasar a agradecerle a su viejo. Le doy gracias a mi viejo porque nunca me falta un plato caliente. Y es que su padre es una figura muy importante para él. Pedro Peligro es un reconocido rapero old school y activista del hip hop. Fue quien le marcó el camino a Trueno. Incluso comparten el mismo tatuaje, el Puente de la Boca, una construcción emblemática de su barrio. Desde los 3 años, Trueno acompañaba a Peligro a eventos de hip hop y estaba presente en sus grabaciones. Vivió el rap desde adentro y eso marcó su rumbo. Así fue que desde niño ya practicaba freestyle y sabía hacer beatbox. Bueno, soy Trueno niño y cuando sea grande la voy a reacotar. Le voy a mostrar cómo la acoto ahora. Yo soy Trueno niño, soy rey de esta área. Y cuando mi rap me aplaude toda mi primaria. A los 12 años empezó a dar exhibiciones y sorprendía con su talento. Parecía ser un prodigio del freestyle, teniendo en cuenta su edad. Un tiempo después ganó su primera competencia, lo que le sumó visibilidad en la escena. Pero el camino del éxito no fue lo que esperaba. La popularidad vino de la mano de las críticas y al mismo tiempo que aumentaba la adrenalina por cumplir su sueño, crecía el hate en las redes. Trueno se exigía mucho intentando demostrar todo su potencial. Esto lo llevaba a forzar su técnica y no tener un buen rendimiento en las batallas. Lo acusaban de reciclar rimas, criticaban su doble tempo y sus canciones no eran bien recibidas. El sueño de su vida poco a poco se convertía en una pesadilla. Al principio sí me afectaban mucho las críticas, ¿entendés? Tenía 14, ponele, y yo nunca había ido a rapear a ningún lado. Yo rapeaba con mi viejo en mi casa y fue todo como muy flashero, viste, todo de una, viste. Me subí, gané la Junior y fue como pum, todo un boom zarpado. Mi viejo no lo podía creer, yo tampoco, estábamos re flasheados. Y yo dije, listo, ahora me van a amar todo y pum, eso era logrado, pendejo de mierda, no sé qué. Y ahí sí como que me chocó un montón porque no era lo que me esperaba, además tenía 14, ¿entendés? Pero eso también me hizo, fui para adelante y conviviendo con eso, que nadie va a estar contento 100% con lo que vos hagas. Hay gente a la que le va a gustar lo que hace y hay gente a la que no le va a gustar lo que hace. Como resultado de ese proceso de aprendizaje surge Rain. Relata la épica de empezar a ser querido y ver la luz luego de atravesar tanto odio. Es un descargo ante los ojos de todos, la catarsis de un chico que cumplió su sueño y no fue lo que esperaba. Y lo interesante es que la canción no es sobre Trueno, sino sobre Mateo. Sé que conocen a Trueno, pero no lo que Mateo siente. No es casualidad que la canción se llame Rain o lluvia. Sin el sonido de la lluvia no tendríamos el ruido del trueno. Y Mateo es justamente eso, la cara sensible de Trueno, la persona detrás del personaje, la lluvia. Rain no solo deja en claro de dónde viene, sino que también anticipa hacia dónde irá. Ahora sigo, no me importa nada, o gano todo, me voy sin nada. Hoy, 2 años más tarde, con 2 campeonatos ganados y siendo un éxito internacional, prepara su primer disco, Atrevido. Habla de quitarle importancia a las críticas, animarse al bien y sacarse el miedo. En él incluirá la continuación de Rain, que probablemente aborde los pensamientos de un Mateo más adulto y con más recorrido. Un Mateo que entendió que para avanzar hay que atreverse.
porque a pesar de que hoy tenga otra voz y otra mentalidad, esta canción sigue resonando en su vida. Es cierto que hoy existen muchas interrogantes alrededor de Trueno, pero sí hay una certeza, y es que seguirá creciendo como artista y como persona. Lo que vimos hasta ahora es solo el comienzo. Chau amigos, me la rebanco. Ustedes también.